Thuṭhentu bung 19 Levi mi pa le a nupi sun. Culai ah cun Israel mi pawl cu siangpahrang an nei lo. Efraim tlangpar ram dengah Levi pa pakhat a um i Judah ram Bethlehem khua i nunau pakhat a nupi sun ah a lak. Voikhat cu a pasal parah a thin a heng i Bethlehem khua a pa i hnenah khua a tlan. Cutawkah thla li sung a um. Cule a pasal cu a hnen-um pakhat le a lak pahnih hruai in va lem i va hruai sal tum in a feh. A nupi sun in a pa i inn ah ṭha tein a rak tlunter. A pa khal in aipuang zet in a rak hmuak. A buzon in a kaih ruangah nithum sung a caam. A nupi sun thawn ti in rawl ei tlang in an riak. Cule an i linak zingah an tho i feh dingin an tim an tuah. Asinain a puzon cun a makpa i hnenah, "Rawl ei hmaisa ta hrih u, nan ril a rawng pang ding. Nuam tein nan feh leh pei," tiah a ti. Curuangah an putu in an to tlang i an inn an ei tlang. Cutikah a puzon cun, "Tuihzan cu riak hrih awla nuam zet in um hrih ko aw," tiah a ti. Levi pa cu a pok tum thotho, asinain a pu in a kaih ruangah cun a ṭhul sal i zankhat cu a riak sal. A ni nganak zingah a tho i feh dingin a tim a tuah. Asinain a puzon cun, "Runhru tal ei ta awla nuam hawho in um hrih aw. Sim nem ah na feh leh pei cu," a ti i an pahnih cun rawl an ei tlang lala. Cun Levi mi pa le a nupi sun le a hnen-um pa cu an pok. Sikhalsehla a nupi sun i pa cun, "Zohhnik, zanlam a si thlang hi, tuihzan cu riak lawlaw hrih aw. A rei hlanah khua a thim cing ding a si. Curuangah tuihzan cu riak hrih awla um huahho hrih aw. Thaizing ah zingpit tein na tho pei i na tlung leh pei," tiah a kaih lala. Asinain Levi mi pa cun zankhat riah hrih cu a duh nawn lo i a nupi sun thawn an lak pahnih cu a todam an dam i an feh suak. Jebus khua Jerusalem timi kiang an thlen tikah khua a thim zik thlang i a hnen-umpa in a bawipa i hnenah cun, "Ziangah so tuihzan cu hi Jebus khuapi ah hin kan riah mei lo?" tiah a sut. Cutikah a bawipa in, "Israel miphun an um lonak khua ah cun kan riak lo ding. Kan lan pei i Gibeah ah kan feh ding. Ra u, kan feh hrih pei i Gibeah ah asilole Ramah ah kan riak pei," tiah a ti. Curuangah Jebus khua cu an lan i an feh. Nitlak zongah Benjamin phun i ram sung Gibeah khua ah an thleng. Cuih khua i riak dingin zinpi ihsin an vung pial. Levi mi pa cu khuasung ah a feh i an mual ah a to, asinain zanriahnak tlun inn an tong lo. Culaitak ah cun patar pa pakhat a lo i hnaṭuannak ihsin a rung tlung. Cupa i suahsemnak cu Efraim tlangpar ram a si nain Gibeah khua i a rung ummi a si. Gibeah khuami pawl cu Benjamin miphun an si. Mikhualpa mual i a tomi cu patar pa in a hmuh tikah, "Khuitawk in so na rat? Khuitawk ah so na feh zik?" tiah a sut. Cutikah Levi mi pa cun, "Judah ram Bethlehem khua ihsin kan ra i kan umnak Efraim tlangpar ram dangah kan feh ding. Bethlehem ka vung tlawng i atu cu ka inn ah ka tlunglam a si. Riahnak dingah khui hmanh ah tlung inn kan tong lo. Kan lak hrangah rawl le hrampi kan nei. Ka nupi sun le keimah le ka hnen-umpa hrang khalah sang le sabitti lamcaw kan nei a si. Kan ṭuanmi hmuahhmuah kan nei thluh," tiah a sawn. Cutikah patar pa cun, "Hnangam in um awla ka inn ah rung riak u. Nan sammi hmuahhmuah keimah in ka lo pe ding. Hi mual ah cun riak hlah u," tiah a ti. Cuih hnuah a inn ah cun a fehpi hai i an lak pawl cu rawl a pek. Mikhual pawl cu an ke an kholh i zanriah an ei. Cuti i nuamzet i an um lai fang ah cun khuasung i misual ral pawl in an inn cu an kulh i sangka an run deng i inn neitu patar pa cu, "Na inn i a tlungmi pa cu rak suah aw, a sualpi kan duh a si," tiah an auh ciamco. Asinain patar pa cu lengah a va suak i, Unau le u a si lo, Cu bangtuk a sualmi le thil ṭhalo ningsinza cu tuah hlah u. Hi pa cu ka mikhual a si. I ngai hnik uh, hinah ka fanu fala le hi pa i nupi sun an um. Atu ka rak suahpi pei i nan minung an si. Nan duh vekin rak tuah in rak sualpi hai u. Asinain hi pa i par ahcun a ṭha lomi zianghman tuah hram hlah u, tiah a lem ciamco. Sikhalsehla a thu cu an ngai duh hrimhrim lo. Curuangah Levi mi pa cun a nupi sun cu inn lengah an hnenah cun a hei suah. Cutikah a nupi sun cu an kaihrem i an sualpi i zanvar in an hmuhsuam. Zinglam khuafing cat ah nunau nu cu a ra i patarpa i inn a pasal riahnak inn i sangka kiang a thlen tikah a sawn. Nisuah hnu tiang cutawk ah cun a um lai hrih. A pasal cu zing ah a tho i a inn i tlung dingin sangka a hei on tikah a nupi sun cu sangka kiangah a kut sangka tlang pawk in a bawk kha a hmu. Cutikah a pasal in, "Tho aw, kan feh pei," tiah a ti nain anih cun a sawn nawn lo. Cutikah a pasal cun a ruak cu a lak i lakpar ah a suan i a inn ah a tlung. A inn a thlen tikah inn sungah a vung lut i namte a lak. Cule a nupi sun i ruak cu ṭhen 12 ah a can thluh hnuah Israel ram khuazakip ah a kuat ṭheh. Cumi a hmutu hmuahhmuah in hi vek thil kan hmu dah kel lo. Israel mi Izipt ram ihsin kan suah ni i thawkin hi vek thil hi a um dah lo a si. Ruat hnik u, ziangtal kan tuah lo ding maw tiah an ti cio.